Mawa bwino amayi abambo. Tiyankhe nawo tikuzitsatira mmene zikuyendera koma tithandizane maganizo basi komanso pofuna kuyamikirapo tiyamikire. Mnzako akachita zabwino kumamuyamikira ndi bwino ndithu. Choyamba ndiwafuna ndathokoze akunkuyu a Moses Kunkuyu nduna ya information. Ndathokoza a Moses Kunkuyu kuti abwera poyera. A Moses Kunkuyu kumene muliko mumve kuthokozedwa. Mwabwera poyera kuvomereza ndithu kuti m'bomamu muli kuba muli katangale. Kusonyeza kuti zimene amanena amanganyazi ndizoona ndithu inunso kumene kwa akuluakulu akumeneko mukuziona. Nkunena kwanu press briefing ya dzulo mwavomera ndithu kuti zimene anena vice president ndizoona. Mwana nyumba ukamati ukopeza shati yako yaboka mati muli khoswe. Amayi uniform yamvana yaboka muli khoswe. Mwana kusonyeza kuti muli khoswe. Koma tikamangoti muli khoswe. Sitikutana ndi khosweyo iyayi. Mawu achilimbikiso, mawu amphamvu. Mawu amene mukutiuza ife Amalawi kunena kuti Amalawi mboma muli khoswe. Pa 16 tikaphe. Tikamuphe khoswe amene tikamsekere kuuna. Awawa ni mawu achilimbikiso. Ndipo ineyo ndakhulupirira kunena kuti galu akamafa zimayamba ndi nthata kuthawa kumthawa galuja. Galu akamafa. Galu amapezeka kuti amayenda ndi tizi nthata take tija ambiri tikudziwa ndikati nthata mukudziwa. Nde nthata zija zikaona kuti galuyu tikufa uku zimapezeka kuti zamba kuthawa. Sizodabwitsa kuti a Moses Kunkuyu angavomezane ndi amanganya kuti nthata zamba kusasika mwachakwera. Nthata zamba ochoka mwachakwera zinsiya yekha. Chifukwa kuvomeza amene amvomeza Moses Kunkuyu ndi umboni waukulu kunena kuti ku MCP kulibeko chabwino. Ndi umboni waukulu ndithu umene kuti ku MCP kulibe chabwino kukungofuna dzenje loti titseke kuti okuba amenewa tithane nawo bwinobwino. Ndiye kutseka kwake si nkhani yoti tidzingoyankhula pa 16 Meyi, pa 16 September pa 16 September tikukavota kukatseka maenje wonse amene muli makoso amene akutani akubola zovalawa. Anthuwa atidyera kokwanira. Tathokoze mbali ina, ndatitu mbali ina amanganya. Ineyo ndati mbali ina. Chifukwa ine ndikukhala phenu magazi kodi iwowa akunenazi ndizoona. Kodi iwowa akanakhala kuti nthawi imene ija achakwera anangoti alaningimenti wanga nda amayiko usi. Izi zakananena anthu watu anena chifukwa ayambana. Ukwati ukatha palibenso kupherana nkhuku. Pamene nyumba yapsa palibenso kutolera magalasi. Ndi zimene zikuchitika pa anthu awawawa. Ndenchifake ndikunoti athokoze pang'ono kunena kuti akumbukira kuti mwina mbali inayi mwina akhoza kukupulumutsa Amalawi koma si 100% zimene akunena amanganya. Chifukwa paliwo okhaso zimene akuchitazi akugawanitsanso anthu amene akuyembekeza kwa voti ya chipani china chake chonena kuti chipite kuchani chilowe mboma chichonse nthata izi zimene agalu ayamba kale chonse zimene nthata zayamba kuwasiya agalu awo kalezi. Chifukwa apa pandete tivomere mwina nthata imene ingafere limodzi ndi galu wakeyo nde ndikuona ngati ndi Jesse Kabwira. Jesse Kabwira ndi nthata imene ndikaona fuko alibe kolowera alibe chochita ndi amene afera limodzi ndi ambuye yawo. Mudziyamva amene achitira munthu kungoyankhula kamwe mlokuba koma ndithu salumanja mzimayi uyu salumanja. Mupereke umboni. Mupangalizaini apangalizaini malamulo mmadziwa kodi numesa ndi Dr. Kabwira. Mukupanga ngati ife osapita sukulu bwanji Dr. Kabwira. Mungamanene zopepera ngati zimene zicha. Nkhani ndithu imene nafuna kuyambirira kuyankhula kuthokoza ndi imene yonena kuti nthata zayamba kumsiya galu wake ndaonera pa Moses Kunkuyu avomereza. Nde Amalawi tiyeni tigwirane chimodzi mangane tikavote mwamkokomo. Tikatseke mabowa amenewo ndipo mabowa amenewo akaoneke khoso ameneyo tikangwire ni manja. Atiuza Moses Kunkuyu. Mujamanena amanganya maiko usi timaona ngati ni madrama paja ndi wa madrama amakaphika zitumbuwa ndeti mangoona ngati wambapo madrama aja koma apapa nimene avomera Moses Kunkuyu zikuoneka kuti nkhani zili za serious. Tigwirane manja Amalawi.
nkhani yachiwiri ndiyonena kuti dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni, dziko limene kodi timati tikamakhala timaganiza bwanji. Ndimachotsa maonena kuti anthu amamblema Malemu Saulos Chilima mzimu wake usemutendere, amamblema kuti anatipititsa kolauka. Anatipititsa kolauka si Saulos Chilima, anatipititsa kolauka ndi mtundu wa Malawi, mabishopu, akuluakulu azipembedzo zonse, maloya, mafumu, majaji ndani amankakamiza munthu uja kuti akulu tazichepetseni muyende nda MCP mwina tisinthe zikuchitikazi. Lero anthu omwe aja alijo angoyang'ana zimene zikuchitikazi. Kutiko kuli lamulo lonena kuti chipani chingamuchotse vice president pa udindo. Kutiko kodi Malawi imesa timu ya mpira. Kutiko kumene kuli lamulo lonena kuti ati Jesse Kabwira chifukwa ndi mneneri wa chipani akamuuze Michael Usi kuti apange resign. Kodi kupepera kugwa zifufu kapena kutani? Tikudabwanitu. Dziko la Malawi msabatenge ngati kumpanda kwa amunanu kapena kwa akazanu. Dziko la Malawi ndilo imapalokha. Muli anthu ambiri ozindikira ophunzira. Tikungodabwa kuti anthu amakhala chete nkumasekera zinthu ngati zimenezi. Chifukwa pompo pamene anayankhula Jesse Kabwira ena ake odziwa malawana neno kuchipanga refute statement manager. Osasekera zopusa kuti azitipeperetsa anthu ena akamatimva mayiko akunjawo kumangotiseka ife ngati anthu osazindikira. Anthu onse ali mlondo osazindikira. Iwo aja kungochedwa Dr. Jesse Kabwira. Ife timatenga ngati ndi amayi kuti anamwa yinki mokwanira. Osadzonda achitsiru chidebe chopanda nchiro. Empty tin make a lot of noise. Nde timafuna titsutse zimezi kuti kufuna kusafuna no matter what. Michael Usi, he is entitled to be vice president forever. Akasiya udindowu akhala former. Azilandira china chilichonse chimene amalandira wina aliyense. Mja amalandira achina ndani akunkhota awa sanagwire ntchito ameneyo koma amalandira ma benefits awa ali nawo. Nde palibe chifukwa kuti wina wake wakhuta makaka ake uko kandi kalungonda kandi makaka atule pasi udindo apange resign fa kululani kuti mukuba zugwirizana zimene ngati mmaona kuti analola kuise bwanyi mbuye mose musimapangisa resign pa zifukwa zanu. Nkhani ina ndiyonena kuti dziko la Malawi dziko lomvetsa chisoni. Lero simenti tizikagula ku Zambia. Simenti nde paliso china chimene tagule Malawi muno. Paliso chathu chimene tingagule Malawi muno. Lero tukamba nkhani ya simenti tsopano. Talongolwa zafetereza. Talongolwa zafetereza. Mwanama zanu zimene manamazo. Anthu amangokumva. Nduwi mwalisiya dziko la Malawi pa umphawi yopya. Mpaka nakufika point yoje chitedza. Zimasi zinachitikemo. Zimene zoti ukamayankhula pena pake tsemwe limayenda pathupi chitedze kudya munthu. Munthu wamoyo kudya chitedze. Mdziko mwati muli president. Koma ndi chitsiru cha president. Lero ndithu vitumbiko mumba uja mmati nanenatu ine pangolini mwachiona chipangolini chisiru chichi nkumavomera bile kumapanga matempa pamene pacha ati akupita ukapanga uyu apanga agwizano ndi ku Zambia maiko a Zambia azitigulitsa ife cement zona cement imapangidwa pachangalume pazomba pompapa. Lero cement tikagule ku Zambia ndipo pezapo timati forex tilibe ndeti zikagula nja imene ndiyitheka mukayigula akuluakulu koma chifukwa chani koma achakwera chifukwa chani mpanga zimene mmatenga chisiru chinzanu kuti basi mmalize dzikoli inu simungamve chisoni ndi mmene anthu akudandaulira ndi mmene anthu akuvutikiramo. Somvetsa chisoni zodandaulitsa komabe tiye tivomere kunena kuti chitsiru chimayenda ndi chitsiru chinzake. Muone zonse zimachita bwabwabwa wawo amene akupanga akufuna akulolera kutseka makampani amdziko mwa muno atsekedwe zinthu tizikagula kunja iye mweyo vitumbiko ankayankhula best Malawian. Lero zimezi anoti ayi komano ku Zambia amakatseketsa zinthu anthu aja amagula anakatseketsa boda kusongwe kuti anthu asagule zinthu aja zochokera ku Tanzania zinamkwenya wo kukhanga chisiru mdziko muno anzake anapita nakakonza. Lero ayi wasiya zimezija wasintha topic ija kuti koma tsono tizipanga import from Zambia cement ku Malawi kumenekwe ndi chitsiru china chake chogwa zifufu. Tikafika pa 16 pano kumati boma ndi omwe likunena boma la Chakwera.
koma ntampeza amene tidzathana m'manja mwangamo sitidzasiyana nawo ngoti pamandira mweyi tikukapita kukavota chifukwa anthu ena ndi oyerekedwa, anthu ena amadabwitsa zochita zawo kuti mmaganiza bwanji kuti akapapa mufuna mutsekezenso difa anthu osauka asapezekenso omanga nyumba yoyika simenti chifukwa munthu wamba lero ndikunena pano simenti yafika 50,000 thumba. Munthu wamba akwanitsa akagule simenti 50,000 akagula matumba anga kuti ikwane nyumba ndi akagule malata achoke mmepo agule fertilizer 100 chakuti bagi chimanga choti adye pa nthawi imeneyo azichigula 100 chakuti zikuyenda makampani ndiye mwatseka anthu sagwiranso ntchito m'malawi muno zinthu zimene zizichokera kuti boma lomvetsa chisoni komabe ineyo kwambiri amene anabweretsa ma 50+1 iwa ndi pamene panayambira mavuto chifukwa nthawi imeneyi akanakhala kuti chipani china chilichonse chinali pachoka awachikangawa sakanawina sizikanatheka no way sizikanatheka koma zinatheka chifukwa cha amene anabweretsa 50+1 anabweretsa 50+1 m'malawi muno watipweteka ndipo watipweteka koopsa ndi izizi mpaka na lero zikukanika kulongosoka kunena kuti kodi tiyenda bwanji chifukwa cha nkhani ya 50+1. Ndimafuna ndithokoze kwambiri a Moses Kunkuyu pa zimene mwachita mwatiuza zochita zoti tikachite pa 16 kufuna tikaone kumene kulowa khoswe amene akubola zovala zathu.